sana, Sri. Terus. Siapa ini? Siapa nih? Bu. Bu. Permisi, Bu. Bang. Udah. Ini nggak waras. Saya gubris. Bang. Ya, lanjut ya. Udah. Lanjut aja, nggak usah dirantem. Udah ayo Sri, udah. Ini nggak beres nih. Kita nyari jalan, biasanya nanya sama warga. Nggak aja ketemu warga, dia malah nggak waras. Gimana sih, Bay? Jelasin sama Bayu. Sri, bentar lagi. Hei! Itu suara kerak. Dari sini deh. Kita sering tes. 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 Jar! Samperin! Hei, jangan lari, hei. Kau pikir kita takut? Hei. Aduh, ya ampun. Aduh, Bang Mosko. Lu nabrak gue, Bang Mosko. Kenapa sih, Bang Bay? Apa tadi? Udah, gini. Ini sekarang dia istirahat. Udah istirahat. Tapi lu semua aman kan? Jas, lu aman, Jas? Lu tuh yang gue khawatirin. Lu kan lagi sakit. Lu Bay, aman, Bay? Aman. Sri? Bay, sinilah. Ngapain lu menyendiri? Nggak apa, tangan gue muter. Hah? Bentar. Aduh. Kayaknya geser lagi ini tadi nih. Sini lah. Iya, jangan digerakin kayak gitu, Bay. Sri? Sri, aman. Lu lihat sesuatu nggak? Di mana, Sri? Lu dengar sesuatu? Kerak. Lu dengar sesuatu? Lu dengar suara nggak? Iya, apa suara kerak? Suara perut gue. Gua lapar. Gua sekali lagi gua sikat loh, gua lagi serius ini. Lapar. Serius. Bagi makanan dong. Lagi serius. Untung aja gue. Sri. Selain suster, Sebutan gue yang sempat mau makan. makan banyak nih. Ini kayaknya ngegeser ini. Balutannya tadi gara-gara efek jatuh. Au, saja. Au. Bay, Oh, kenapa? Nggak sakit. lu gak cemburu? Bay, lu. Apa sih? Udah. Apa gua? Tes lu lapar ya? Jangan. Tesi itu! Bang, itu buruan dia tuh! Cobaan tuh! Astagfirullah. Ayo Bang, kita bantuin dia Bang! Ayo Bang, Sri. Udah, cepet. Bang, terbang! Sri, pelan-pelan Sri. Apaan? Ayo buruan! Bahaya, Sri. Kita jatuh. Kok nggak ada? Loh, Ya nggak mungkin lah salah lihat. Gue juga lihat. Gimana sih lu? Itu bekas dia ngerangkak di situ. Kok kayak berbentuk ekor panjang ya? Jas, lu aman Jas? Udah Batuk. kita balik ke sana ya. Ya udah. Yuk, balik ke sana ya. Yuk, Jas. Jas. Bye Jas, ini baik. nggak tahu batuk-batuk mulu. Aduh. Jas. Jas. Minum. Jas. Minum Jas. Oh, yes. Jasi kenapa lagi? Bisa muntah gitu. Cairannya tuh, Saya juga nggak ngerti. Rasanya, pelan-pelan dong. Apa nih hijau-hijau? Lihat Bang. Jasi muntahnya hijau. Udah nggak bener. Ini cairan hijau ini bukan yang tadi dilat Jasi di pisang. Oh iya di pisang kan. Jas. Ini ada belakangnya lagi. Lu aman? Masuk lagi. Enggak apa-apa Jas. Bau lagi. Udah guys, kita fokus ke Jasi dulu ya.
Gue udah aman. Hah? Lanjut aja yuk. Jas. Ini udah malam, Jas. Lu sih, Jas. Lu mau istirahat dulu nggak? Istirahat dulu lah, Jas. Dulu. Gue bener. Suara monyet tuh. Hei! Lama, Bay. Lu nggak apa-apa kan? Cabut aja. Cabut ya. Jangan gangguin kita lo ya. Sri, udah. Udah, mendingan ketemu mundur sih, mundur. Astagfirullahaladzim, Bang. Itu bukan buntut buaya. Astagfirullahaladzim. Lu lihat nggak? Hah? Apaan tuh? Iya. Udah, jangan, Sri. Sri. Astagfirullahaladzim. Astaga. Baru aja Sri kena tebasan buntut buaya. Oke. Buaya. Astagfirullahaladzim. Sri, lu kenapa sih? Sri. Sri. Wah, udah nggak ada, Bang. Sri, Bang. Udah, lu kenapa sih? Udah hilang, Bang. Mandi ini gimana? Astagfirullahaladzim. Lu kenapa muka lu? Buntut buaya Apaan tadi ini. ya? Menaik muka gua. Sri. Astagfirullahaladzim. Sri. Udah, Sri. Tenang, Sri. Jaga emosi, Sri. Aduh, Istirahat dulu. Oh, Bang. Sri. Aman. Sri, jangan sombong. Sri. Sri, gue Tuh, mau lihat. darah nih kayaknya nih. Tenang, Sri. Darah. Astaga, iya bener. Obatin, Jas. Obatin, Jas. Bentar. Aduh, itu. Bentar, gue ambil ketiga kau dulu. Udah. Sri. Udah. Udah, Sri. Ayo kita lanjutin cari tuh. Mana tuh? Yes. Mas kau. Lempar. Kalau jangan lempar-lempar tensi dong lu. Kayak ini. Udah lu, Bang. Lu nggak bercanda kan? Serius lu? Sri. Sri. Astagfirullahaladzim. Kamu kok jatuh? Kamu udah jatuh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Astaga. Astaga. Astagfirullahaladzim. Kok bikin gue takut? Jatuh. Masa banget dia bisa ngeliat kita nggak bisa ngeliat dia nipu kita. Tunggu, guys. Ini udah Usah hati-hati jaga, Bang. Hati-hati. Udah berhenti kan? Aduh. Ayo. Kenapa sih? Bang, tunggu. Kenapa lu? Bang, lu tenang, Bang ya. Apa sih? Tenang aja ya. Jangan panik ya. Kenapa? Apaan sih, Jangan Des? panik. Lu kenapa sih, Des? Di kaki lu ada buntut kerak. Mandi.